sini. Indonesia emas, rakyatnya cemas. KKN bebas, warga diperas. Kritikan pedas, telinga kebas. Ormasnya keras, fungsi nggak jelas. Aniaya pacar mati, bebas penjara. Bapakku DPR tinggal mikirin cara. Biarkan uang dan jabatan berbicara. KUHP kasih uang hilang perkara. Guyonan coki indah pun tertawa. Bahas soal kopi ku bela sungkawa. Setiap kau beli hilang satu nyawa. Tidak punya hati pola pikir satwa. Free Palestine. From the F to the Y to the P.